Diddeleng, Liewe wéi am Süden, eng spierbar Ambiance, e Flair wéi am Süden. Mee Diddeleng ass méi wéi dat, modern an dynamesch, mat enger ganz gudder Liewensqualitéit, och dat mécht eis Stad aus. Charakteristesch fir Diddeleng ass awer och d'Natur, en integrale Bestanddeel vun eiser Stad, wou een dem Alldag entfléie kann, respektiv d'Batterien erëm opluede kann. Zu Diddeleng ass d'Natur allgegenwäerteg, bis an den Zentrum eran, bis an de Stadkär eran, wou ee Leit begéint a wou een an de Butteker, op den Terrassen, an de Caféen, an de Restauranten sech gutt ka goe loossen a wou een och flott flanéiere kann. Diddeleng huet awer och ganz vill verschidde Quartieren, déi all hir Geschicht hunn, déi all hir Identitéit hunn an d'Diversitéit vun den Awunner ass dobäi och e wichtege Bestanddeel. Diddeleng ass awer och eng Stad mat mënschlechen Dimensiounen, déi vill ze bidden huet, wou all Generatioune gutt zesummeliewen a wou jiddweree sech entfale kann, ob e Sport mécht, Kultur täteg ass oder an aneren Domänen aktiv ass. Diddeleng huet villsaiteg an interessant Facetten an déi wëlle mer Iech gäre weisen. Dofir luede mir Iech an, eis nei Serie iwwer Diddeleng ze entdecken, déi eise Liewensstil, eis Wäerter an eis Identitéit widderspigelen. Entdeckt Diddeleng, eng modern an dynamesch Stad, eng Stad, déi mat der Zäit matgeet, eng liewenswäert Stad, an där et sech gutt liewe léisst an déi villes ze bidden huet.